Zab shɛli din pa zabiri maa, n zuɣu ni ka di tamya. Bilal, di tam ni n gba daa malila ni yuri so ka m piri maa zuɣu n-yiɣisi lala alikauli maa. Ban baŋ tab n-wali tinsi ŋmana baŋ tab maa, Maka ʒiɛni, ma tiŋbihi zabili bee tun nyaŋa, a tammi ni Asimaani yiŋnim mini Yiri yiŋnima bɛ daa wuɣisila buɣ je tabilana hal ka di ti pa ʒiya ni bɛ shɛhi lo n-tima lab taba. A nyɛ bali mini n zaŋ o ti a dunia ŋɔ hal ni biɛɣu n-chiyaama. Adiini maa yɛla, ni a chaɣ a bia ka o leei piigi o ni bɔri so. Adiini bi wuhi a ni a fɔɔsi gbaagi a bia n-zaŋ ti o suhu ni bi bɔri so. Toma tom ni mi ka a yi sum kam, a ka galimi. Lala n-nyɛ yurilim gba. A ni yɛn niŋ shɛm deei nasara ka a karita. Bom ni zuŋɔ a gbaai ma alikauli ni a yi bali mini a tɛha puuni. A nya balimi, ŋuni n-nyɛ n nyɛvili. Yurilim kurila dimli gbubi gas. N yura, n yura, n yura yurilim mali hankali. N yura, n yura, n yura yurilim mali hankali. Di nyɛla duŋ kurugu ha ka bɛ bɔri ni bɛ nya ŋun mali kpiɔŋ gari o kpee, ka bɛ bihi lahi yiɣisina ti kpaŋsi duŋ ŋɔ domin bɛ bɔrila taba domin yurilim laɣim ba. Naa Simaani zami ni o ku deei. Piɛ shɛli din yɛn neei ŋɔ, Bilal so a ni chani doli maa, o yɛn kɔri o nyɛvili ka o ba yiri ka o kɔŋ o nyɛvili. Yiri gba ni o ku deei. Mana n-lɛri a ma bindirigu maa. Ya binshɛɣu yi niŋ tizɔpaɣiba, amaa o kani. Yurilim gba mi ʒimi ni yɛlli m-bi nyari nasara di zuɣu. Din kam bɔri ni m mini a bahi pali, balimi ni, 3 and 4. Bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili be labisiri sitɔɣu din ba daansi ni alahijaabila chairman yiŋ la ni a mi ka bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam, balimi ni, 3 and 4.